Berhenti atau turun di sini. Bahasa Minangnya adalah siko ciek, siko ciek, siko ciek. Selanjut. Tidak ada uang kecil. Bahasa Minangnya adalah ndak ado pitih ketek, ndak ado pitih ketek, ndak ado pitih ketek. Selanjutnya adalah minta air hangat satu. Bahasa Minangnya adalah aia angek ciek, aia angek ciek, aia angek ciek. Selanjutnya adalah berapa harga semuanya? Bahasa Minangnya adalah bara sadonyo, bara sadonyo, bara sadonyo. Selanjutnya adalah ayo ke sini. Bahasa Minangnya adalah kolah, ka sikolah, ka sikolah, ka sikolah.